Yang kedua mengaji dekat guru. Kalau lah mengaji dekat guru, kau rasa kasalah saja. Mangkonyo barek ngaji dekat guru. Tapi semantang pun baitu, manolah nak katakan alim ulama. Kau dua-duanya baca min kitab tagak rintang jo pituah tahu dihalal dengan haram sarato sah dengan batal. Ulu balang jo ampang limo jo manti pegawai adat pari dalam pagaran kokoh. Panarangi jalan di hati dunia, penunjuan jalan kasarugo. Itulah nan alim ulama. Mohon maaf ambo guru-guru alustad buya, salamu ambo mengaji. Kau indak tabacokan menurut ukuran. 6 panjang kota pendek, 6 pendek kota panjang, ndak tabacokan baris di hati kau di bawah, baris di bawah kau di hati. Kepada Allah ambo minta ampun, kepada buya-buya ambo mohon maaf nan segadang-gadangnya. Sabab bahala dia itu. Adok kepada diri ambo. Nambah ibarat layang-layang nambah rusudah. Bingkai lama batang Melayu banang singkek teraju senjang angin limbubu nak dihadang lakek pituah mamakju. Baburu ke padang data dapet laruso balang kaki dihalau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru lapai di silau surek-surek lailang. Barombak lawi nan sehelan bakumpu karang katapi. Kok karam ambo beko tolong di buya menyelami. Ambo lapi tuah gini Pak Dokter. Lengrati bu anan bawa baca tu. Dia ngango-ngango je bu nampak nampak.